dilihat dipandang-pandang, adia samakin rancak juo sasalan denai dalam bedatang Allah bajadi adia jura sasalan denai dalam bedatang Allah bajadi adia jura. Kijanglah lape onan karimbo painan indah babalya lain tinggalah denai baputiah mato marato iun tuang si badan diri tinggalah denai baputiah mato marato iun tuang si badan diri. Salah yo denai yonan bajanji dalam hari kato pasti tak sesu adi yonan mananti dagang kapulang tak sesu adi yonan mananti denai mana bui janji kini yo denai yonan menyasa kehilangan adia den cintu matiku sabah mato balina balie adia disuntiang urang hatiku sabah mato balina balie adia disuntiang urang. Jika dilihat dipandang-pandang ada samakin rancak juo sasalan denai dalam bedatang Allah bajadi adia jauh sasalan denai dalam bedatang Allah bajadi adia jauh. Kijanglah lape onan karimbo painan indah babalya lai tinggalah denai baputiah mato marato iun tuang si badan diri tinggalah denai baputiah mato marato iun tuang si badan diri. Salah yo denai yonan bajanji indah membari kato pasti tak sesu adi yonan badanti mananti dagang kapulang tak sesu adi yonan mananti denai mana bui janji kini yo denai yonan menyasa kehilangan adia den cinto hatiku sabah mato balina balie adia disuntiang urang hatiku sabah mato balina balie adia